Nā, ko ia tonu tētahi e reti ana i ngā ngaru puoro o te wā, arā, ko te kaiwaiata nei a Jordan Rapana. Heoi, ko tana īnoa e mōhiotia nei ko Jordan with a Y. Kua puta anō i a ia tētahi kōpae hou e kīia nei ko Hibiscus Moon, Love and Justice. He kōpae reorua, hei tāna ko te hiahia mā tēnei e whakaawe i te marea ki te whakarauora i tō tātou reo rangatira. He whetū maiangi e kawe ana i te reo Māori. I tau ahau kia waihanga i tētahi mea reorua, ka reorua ia waiata o taku kōpae, i te mea, mōhio pai ana ahau he maha ngā Māori e noho ana ki ngā tāone kāore rātou i tipu i Tō rātou reo Māori, pērā i au. Ko tēnei kōpae reorua tana waka huia tuatahi. He arero matatau, heoi i tīmata mai i te kore ka haere ki te whare wānanga i te tau 2019. Kāore e whakaaetia te kōrero Pākehā, nō reira, ā, i taua tau i tino ako ahau O i te reo Māori. He kōpae e whakamiha ana i tōna pāpā, nānā ngā wāriu o te atawhai me te aroha ki te tito waiata i whakatōkia ki roto ki a ia. Ko ngā kaupapa nui o tēnei kōpae ko te aroha me te tika. Ā, nō reira, ko ērā ngā pou Ā, o taku oranga. Me te manako kia whakakipakipa i te hunga whai i te ao Māori. Me whakawhetai ki ngā tūpuna, i te mea, tērā pea, ki te kore taku reo e hoki mai, ka kore hoki aku waiata e whakarewa pea. Nō te putanga mai o tōna waiata tuatahi e 2 tau ki muri. Kei te ea ngā moemoeā a tēnei kaiako reo Māori. Nāianei, Kei te ora ahau, nē, kei te, kei te hikoi ahau i ēnei moemoeā. Kua tohua hoki ki ngā taonga nui o te ao puoro i tēnei tau. Mārakerake te kite e kore e oti i konei. Moana Makapelu Lee, Te Karere.